Dëst wat der hei héieren hutt ass de Flillekeschlag vun enger Libell. Si sinn all Verwandlungskënschtler. Si liewen als Larv am Waasser an herno als erwuesse Libellen u Land, virun allem an der Loft. Verschidde Libelle fléie bis zu 50 Stonnekilometer. Well si hir Flilleken onofhängeg vunenee beweege kënnen, kënne si ganz geckeg Manöver an der Loft maachen, zum Beispill stoe bleiwen, zack ëm d'Kéier fléien oder och souguer hannerzeg fléien. A wosst Dir, datt Libelle selwer op Insektejuegd ginn? Si friessen immens vill Mécken a Mustiken, spillen also eng reguléierend Roll an eisem Ökosystem a mir profitéiere vun hinnen. All d'Libellen brauchen d'Waasser. Hei hunn awer déi ënnerschiddlech Libellenaarten ënnerschiddlech Uspréch un dat Waasser. Dowéinst, fir Libellen an eiser Landschaft ze schützen, brauche mer eben och eng grouss Diversitéit u verschiddene Weieren. Grouss Schied sënn an der Vergaangenheet geschitt, wou bis zu 70 Prozent vun eise Fiichtgebidder zerstéiert goufen. Och eis Flossleef sinn net méi sou natierlech wéi se emol waren. Do fannen d'Libellen och keen Doheem. Ee flott Beispill ass zum Beispill d'Péitruss an der Stad, déi renaturéiert guff. Bei de Weieren ass de Problem, datt se engersäits ze vill zouwuessen oder well ze vill Dünger draleeft an doduerch sech ganz vill Algen dra bilden. Awer och de Klimawandel deet de Libellen ze schafen, well ebe ganz vill Dëmpelen a Weieren dréche falen. A Lëtzebuerg sti ronn 40 Prozent vun de Libellenaarten op der rouder Lëscht. Fir de Libellen ze hëllefen, kanns de lokal Naturschutzorganisatiounen ënnerstëtzen, déi Dëmpelen a Weieren uleeën oder einfach selwer een Dëmpel uleeën.